zipv Yesu. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor baengh orn oc, baengh orn, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv gapv jienv doic ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, mbuo haaix hnoi haaix zanc mbuo duqv daaih taux naaiv singx dinc naaiv benx kuv qangx kuv ziangh hoc, benx hnangv Ging-Sou gorngv blessing oc. Liuz mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi, mbuo cingx duqv daaih ceng Ziouv oc. Mv gunv mbuo yiem go yiem faatv oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei en dorh jienv mbuo ih hnoi duqv qangx daaih wuov juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Mienh muoz maiv nangc mangc kaux oc, mienh muoz maiv nangc mangc wuov kaux, nduov nyei cuotv TV fai haaix ndau gorngv kaux maiv nangc mangc oc, mienh muoz. Yie nor hnoi-hnoi mangc nyei oc. Ging-Sou gorngv nyei waac za'gengh zien gorngv mbuo yiem baamh gen naaiv benx souv mv wuonv nyei dorngx. Benx mbuo hnangv mbuo jiex jauv dangh baav hnangv oc, hnangv mbuo mingh youh lungh ndiev nziaauc hnoi baav liuz aeqv, mbuo aengx nzuonx mbuo nyei biauv nyei wuov. Yie buatc baamh gen nor ih hnoi naaiv, yie zaah mangc mbuo baamh gen naaiv mienh daic COVID-19 naaic, daic zuqc naaiv ประมาณ 1 million mi'aqv. 1 million dauh mienh daic weic laaix naaiv kang nyei hieh wuonh baengc naaiv. 1 million naaiv se gorngv taux yietc norm lungh ndiev yietc zungv oc. Ninh mbuo zaah mangc daaih nziex daic duqv 1 million mi'aqv nor. Naaiv mv zeiz zoqc, naaiv gengh camv haic. Mbuo gorngv taux mienh ziepc duqv camv, mienh baeqv duqv camv oc. Naaiv 1 million. Mbuo gorngv 1 million, mienh waac gorngv yietc ziouc. Yietc ziouc oc, mv zeiz hec camv. Yietc ziouc oc. Liuz nor, mv zeiz mbuo gorngv taux naaic wuonh baengc aqv, zoux bun mbuo mienh daic mbuo naaic, pou-tong daic nyei naaic, ninh gorngv ziepc ziouc aqv, 10 million aqv, yietc hnyangx naaic. Bun hnyangx wuov 2020 naaic daic 10 million dauh mienh aqv. Mv zeiz zoqc oc. Yie gorngv naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo daic mingh naaic, ninh mbuo lingh wuonh mingh haaix nyei mbuo hiuv nyei fai? Mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mv deix mienh naaiv ndongc naaiv camv naaiv, yietc hnyangx daic ziepc million, ziepc lengh dauh million naaiv, ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic mingh yiem haaix norm dorngx nyei aqv. Ih hnoi mbuo oix gorngv naaiv se weic bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv ih hnoi doix zuqc mbuo fai njang hnoi doix zuqc mbuo nor, mbuo nyei maengc naaic mingh yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei lingh wuonh naaic mingh yiem haaix norm dorngx nyei. Yie gorngv se hnangv nor oc. Liuz aqv, mbuo hiuv duqv mv deix mienh naaiv, ninh mbuo mingh bieqc i norm gaengh fai mbuo gorngv i dauh gaengh hnangv oc. Ging-Sou gorngv maaih dauh gaengh aqv mingh tin-dorngh, maaih dauh gaengh aqv mingh deic nyuoqc. Liuz mv deix ziepc ziux mienh fai ziepc ziouc mienh naaiv, aengx hiuv duqv gorngv ninh mbuo bieqc wuov Yesu nyei gaengh, mv fai hiuv duqv gorngv ninh mbuo bieqc wuov Saadaan nyei gaengh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh nor, taux mbuo daic nyei ziangh hoc naaic, mbuo ndongc haaix zungv duqv bieqc Yesu nyei gaengh. Mv baac se gorngv mbuo mv zien-zien nyei sienx Yesu nor, taux mbuo daic nyei hnoi za'gengh korv-lienh haic. Mv gunv mbuo ndongc haaix maiv oix mingh Saadaan nyei gaengh, mbuo gorngv deic nyuoqc nyei gaengh wuov, mbuo yiem daaih zuqc mingh aqv. Mbuo maiv dorngx ginv. Ih hnoi Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv, mv baac taux wuov norm hnoi liuz mbuo mv duqv ginv aqv. Mbuo kungx oix zuqc mingh nduqc diuc hnangv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mingh mv bung, mbuo zuqc mingh wuov bung. Tin-Hungh heuc mbuo mingh mv bung, mbuo zuqc mingh wuov bung. Taux nor ziouc mbuo mv haih goiv hnyouv gorngv, Ziouv aac, yie gengh tov meih guangc zuiz bun yie oc. Yie gengh zoux dorngc mi'aqv, yie oix mingh wuov bung, yie oix mingh tin-dorngh. Taux naaic naaic zaih maanz mienh nyei. Daaih ih hnoi Yesu gorngv taux gorngv, Yesu se dongh bieqc tin-dorngh wuov dauh gaengh. Mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo hnamv jienv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo oix bieqc Yesu nyei gaengh. Yesu nyei gaengh se dongh wuov njang-laangc nyei gaengh, dongh wuov cing-nzengc nyei gaengh, dongh wuov longx haic nyei gaengh, dongh wuov wuonv haic nyei gaengh, nzueic haic nyei gaengh, longc ziex nyungc zienh zou zoux daaih nyei gaengh, dongh wuov maaih maengc nyei gaengh se Yesu nyei gaengh. Mbuo gorngv taux bieqc gaengh gu'nyuoz mingh taux tin-dorngh oc, tin-dorngh za'gengh nzueic haic nyei dorngx. Liuz ih hnoi, Yesu aengx gorngv taux dongh gan ninh wuov deix mienh. Ninh mbuox deix mienh yietc zungv, Meih mbuo gan yie daaih naaiv ziex hnoi naaiv, muangx yie zunh doz duqv naaiv i hnoi lengh aqv. Ih hnoi yie oix mbuox mbuo oc, mienh muoz, meih mbuo zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Se gorngv meih mbuo bieqc jangv wuov dauh gaengh nor, meih mbuo mingh zuqc mietc. Mv baac se gorngv meih mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh nor, meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc hiuv gorngv hepc wuov dauh gaengh naaic gorngv taux haaix nyungc, jangv wuov dauh gaengh naaic gorngv taux haaix nyungc oc. Se gorngv Tin-Hungh oc, bun mbuo mingh tin-dorngh ih hnoi nor, mbuo oix gorngv yes nyei fai no oc? Yie hnamv daaih dauh dauh zungv oix gorngv, yie laengz mingh tin-dorngh hnangv, yie mv laengz mingh haaix ndau. Yie laengz mingh tin-dorngh, yie mv laengz mingh deic nyuoqc. Mv baac maaih mienh camv maaih zuqc se mv gaengh bieqc hnyouv gorngv, nduov nyei Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo mingh oc. Yesu njiec baamh gen daaih weic dorh mbuo mingh yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, weic mbuo daaih ceng Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, oix hiuv Yesu camv jienv mingh. Liuz liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc yiem baamh gen naaiv yiem horpc Tin-Hungh, setv mueiz mbuo duqv mingh tin-dorngh, duqv zipv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Yesu gorngv, yie se dongh bieqc tin-dorngh wuov dauh gaengh. Liuz ih hnoi mbuo maaih leiz ginv. Mbuo sienx nyei mienh, se gorngv mbuo ginv bieqc Yesu nyei gaengh, mbuo zuqc ei Yesu nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Matv^taai da'7 zaang 13 yiemc mbuo doqc liuz juangc jienv daux gaux oc. Yesu hnangv nor gorngv, naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yaangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mbuo daux gaux oc. Naaiv Yesu gorngv taux mv duqv mingh tin-dorngh mienh za'gengh camv haic. Ziouv aac, nitv njiec an yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv longc yie mbuo sing-qiex, longc yie mbuo hnyouv fongc horc bun Ziouv. Yie mbuo dorh jienv yie mbuo nyei ziangh maengc daaih, oix tov Tin-Hungh tengx yie mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv mingh. Oix tov Tin-Hungh nyei qaqv caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo hnyouv kuh yiem. Oix tov Tin-Hungh bun Singx Lingh njaaux jienv yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, bun yie mbuo maaih sienx fim wuonv nyei yiem Ziouv Yesu Giduc daaih, bun yie mbuo mv gunv buangh haaix nyungc, mv baac bun yie mbuo kaux duqv wuonv, sienx duqv wuonv, bun yie mbuo mv tuix bouc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, bun taux yie mbuo nyei maengc za'gengh camv haic. Norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Matv^taai da'7 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Bieqc tin-dorngh nyei gaengh, jiex mingh jauv yaac aqc duqv yangh. Ninh gorngv bieqc Yesu nyei gaengh naaic jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Lorz buatc Yesu nyei jauv nyei mienh zoqc. Ih zanc yiem naaiv se zaangc lungh ndiev naaiv, sienx Yesu mienh mbuo haih camv nyei, mv baac mv sienx nyei naaic gauh camv mbuo sienx nyei ziex baeqv gouv cuotv mingh. Liuz hnangv naaic Yesu gorngv heuc mbuo zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh oc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc hiuv gorngv hepc wuov dauh gaengh gorngv taux haaix nyungc? Hepc wuov dauh gaengh se gorngv taux Ziouv Yesu ganh aqv. Se mv zeiz gorngv taux ninh hnyouv hepc fai njapv, se mv zeiz. Ninh gorngv taux se hepc, wuov joux waac se beiv taux Yesu ganh nduqc dauh nyei wuov. Hepc wuov dauh gaengh se beiv taux gorngv oix zuqc gan Yesu hnangv. Mbuo sienx Yesu nor, mbuo gan Yesu, mbuo ei Yesu, mbuo muangx Yesu hnangv nor nyei aqv. Naaic benx hepc dauh gaengh. Mbuo mv haih bieqc Yesu nyei gaengh liuz mbuo mingh muangx wuov baamh gen nyei gaengh. Mbuo mv haih zoux hnangv naaic oc. Nduqc dauh Yesu hnangv se gorngv taux hepc. Hepc mv baac ninh koi jienv ninh gaengh jangv gorx zipv mouz cin dauh mienh. Ninh mv nqemh mienh waaic mienh. Ninh mv nqemh haaix nyungc mienh fai haaix horngh mienh. Maanc nyungc mienh, maanc horngh mienh, ninh zipv duqv nzengc. Ninh mv mangc piex haaix dauh, ninh mv mangc faix haaix dauh. Da'faanh haaix dauh daaih lorz Yesu, Yesu a'hneiv nyei zipv wuov dauh bieqc ninh nyei gaengh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo gorngv taux maaih deix mv duqv bieqc tin-dorngh se mv zeiz weic zuqc Yesu nyei gaengh hepc, mv baac weic zuqc ninh mbuo maiv oix ginv Yesu nyei gaengh bieqc. Ninh mbuo maiv oix zieqv duqv Yesu nyei gaengh. Ninh mbuo zipv mv duqv Yesu norm mbuox. Ninh mbuo siouc mv duqv Yesu nyei mbuox, liuz ninh mbuo cingx daaih mv duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Yo^han 14 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv. Hepc wuov dauh gaengh se dongh Ziouv Yesu mingh tin-dorngh wuov dauh gaengh. Mingh zaangc Diex wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz. Mbuo bieqc Yesu nyei gaengh, mbuo zuqc yangh Yesu nyei jauv, aamen. Liuz mbuo yaac zuqc ei zien leiz. Jiex mingh ninh gorngv, yaac dongh ziangh maengc mbuo bieqc Yesu nyei gaengh duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Cuotv liuz sienx Yesu, cuotv liuz kaux Yesu, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh oc, cuotv liuz sienx Yesu. Mbuo maaih waac-naaic oc, Yesu bun haaix nyungc mienh bieqc tin-dorngh? Yesu bun haaix dauh bieqc tin-dorngh? Mbuo dongh haaix nyungc mienh cingx daaih duqv bieqc tin-dorngh? Mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv bieqc tin-dorngh? Ging-Sou gorngv dongh daaih sienx ninh wuov deix duqv bieqc tin-dorngh. Dongh daaih sienx ninh, dongh wuov daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh naaiv dauh mienh naaiv, dongh naaiv nyungc mienh naaiv duqv bieqc tin-dorngh. Mv zeiz butv zoih, mv zeiz butv zieqv, mv zeiz jomc, mv zeiz ga'naanh. Mv baac dongh daaih lorz Yesu wuov deix duqv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Liuz haaix zanc mbuo lamz mbuo nyei zaux bieqc hepc wuov dauh gaengh liuz, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac, oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Yesu nyei gaengh koi jienv nyei oc, bun mouz laanh mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih mienh muoz mv gaengh sienx Yesu oc, hnangv yie maaih muoz-doic zanc se mv gaengh sienx Yesu, yie haaix zanc yaac gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx, heuc ninh mbuo zuqc sienx Yesu oc. Naaiv benx mbuo nyei gong oc. Mv nzunc mbuo gorngv taux jangv wuov dauh gaengh gorngv taux haaix nyungc? Jangv wuov dauh gaengh se gorngv taux, Ging-Sou gorngv bieqc jangv wuov dauh gaengh nor, oix zuqc mietc aqv. Jangv wuov dauh gaengh se beiv taux baamh gen, beiv taux buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Dongh wuov zaangc maanc muotc nyei zienh wuov deix wuov, oix zaangc haaix nyungc oix zaangc wuov nyungc zienh. Dongh baamh gen nyei zienh deix naaic yietc zungv bieqc jangv wuov dauh gaengh aqv. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv, ninh mbuo mingh baaix miuc yaac duqv, ninh mbuo oix sipv mienv yaac duqv, ninh mbuo buov hung yaac duqv, ninh mbuo oix mingh zaangc wuov ndoqv nyei mienv yaac duqv, zaangc wuov ndiangx nyei mienv yaac duqv, zaangc la'bieiv yaac duqv, yiem ninh mbuo oix. Mv deix naaiv se yangh jauv, yangh wuov jangv nyei jauv oc. Eix leiz se oix zoux haaix nyungc yaac duqv, sueih eix zoux nyungc wuov. Sueih eix zoux, mv zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz nyungc wuov. Sueih eix zoux se gorngv taux jangv nyei, oix zoux haaix nyungc zoux. Cuotv ndau jauv mingh daaih mingh haaix bung mingh haaix dauh zoux haaix nyungc zoux oc. Maaih ziepc muoz, maaih dauh zaangc miuc, maaih dauh zaangc mienv, maaih dauh zaangc ong-taaix, maaih dauh zaangc, maaih dauh baaix miuc, maaih dauh buov hung nyungc wuov eix leiz. Oix zoux haaix nyungc zoux wuov, se jangv nyei. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo yangh mv diuh jauv nor mbuo mingh zuqc mietc. Jangv se beiv taux oix sienx haaix nyungc yaac duqv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Naaic se gorngv taux jangv, sueih eix zoux joux waac mbuo gorngv jangv. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo bieqc Yesu nyei gaengh nor, mbuo aqc nyei bun mbuo. Haaix dauh bieqc Yesu nyei gaengh nor, aqc nyei bun ninh. Zeiz nyungc aqc. Wuov zanc haiz aqc gorngv bun yie, yie mv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc, weic zuqc mienh gorngv taux Yesu naaic yie haiz nyunc mv duqv Yesu nyei mbuox. Haiz maiv oix Yesu nyei mbuox. Mienh gorngv taux Yesu nyei mbuox haiz jangx lamh longc yaac nor, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic. Mienh gorngv heuc mbuo nyiemc zuiz, mbuo haiz maiv dorngx oix zuqc nyiemc zuiz. Mbuo yaac haiz mv dorngc haaix nyungc. Naaiv benx aqc nyei fai? Aqc nyei orqc. Liuz mienh gorngv, Gauh aac, meih sienx Yesu meih zuqc nyiemc zuiz nor, haiz aqc nyei. Daaih lorz Tin-Hungh naaiv gengh aqc haic orqc. Maaih ziex dorh mienh ninh mbuo buatc horpc zuqc sienx gau, ninh mbuo yaac mv sienx oc. Ndongc wuov kouv horpc zuqc sienx daaih Yesu ninh mbuo mv oix sienx. Liuz hnangv naaic mbuo aqc se weic zuqc da'yietv, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv daaih ei Tin-Hungh naaiv haih aqc bun mbuo. Liuz mienh mv oix zoux. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv oix sienx Yesu weic zuqc yie mv oix mingh zoux leiz-baaix. Ni, yie mv oix mingh zoux leiz-baaix, yie mv maaih zuqc mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix aengx gorngv, Yie sienx Yesu naaic yie zuqc fongc horc zinh nyaanh, yie mv oix fongc horc zinh nyaanh, aqc haic bun ninh mbuo. Maaih deix gorngv sienx Yesu mingh mbuo mv duqv zoux naaiv zoux wuov, mv duqv mingh fornc lamh mbong, mv duqv mingh hopv diuv hopv mbie. Ninh mbuo mv oix zoux, ninh mbuo mv oix sienx Yesu. Sienx Yesu naaic zuqc guangc mv deix yietc zungv nyei jauv, ninh mbuo haiz aqc haic bun ninh mbuo. Mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh se aqc nyei, weic zuqc mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, ziepc zuoqv nyei gan Yesu, naaiv benx aqc nyei jauv. Mbuo mv zeiz gan hnoi baav fai sienx hnoi baav, mbuo zuqc hnoi-hnoi sienx, hnoi-hnoi gan, hnoi-hnoi muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv zeiz ih hnoi muangx njang hnoi guangc, njang hnoi muangx hnangv hnoi guangc. Mbuo zuqc hnoi-hnoi naaic ging jienv mbuo nyei hnyouv gorngv, Yie naaiv benx Yesu mienh, yie oix zoux horpc Tin-Hungh, yie oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yie. Maaih dauh fin-saeng ninh zuqc doz ninh gorngv, Ih hnoi mbuo zoux duqv haaix nyungc a'hneiv bun Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi mbuo zoux duqv aax haaix nyungc, zoux diqv dien haaix nyungc daaih Tin-Hungh buatc a'hneiv mbuo naaic maaih nyei fai? A'ndorm mbuo jiez sin daaih naaic mbuo zoux duqv haaix nyungc bun Tin-Hungh buatc mbuo, ninh haiz a'hneiv naaic maaih nyei fai mv maaih oc? Mienh muoz, mbuo hnamv taux naaiv nor, hnoi-hnoi mbuo zuqc lorz wuov kuv sic zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Aqc haic bun mienh se oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, gan Yesu oc. Liuz da'faam, aqc se weic zuqc mbuo oix zuqc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih gunv mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc Yesu longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Meih mbuo yiem deic nyuoqc nyei gaengh ndaangc, yie cie meih mbuo cuotv daaih. Yie dorh nyei nziaamv mingh yienc meih mbuo cuotv daaih, bungx meih mbuo cuotv daaih. Yie longc Singx Lingh zoux dingc zinh dingc jienv meih mbuo mi'aqv. Meih mbuo gan yie nyei mienh oix zuqc muangx yie nyei waac. Mbuo mv haih da'nqaang mingh yangh domh jauv, dongh jangv diuh wuov, zuqc mietc diuh jauv mbuo mv haih yangh naaic. Mbuo oix zuqc yangh dongh wuov maaih maengc wuov diuh jauv se Yesu nyei jauv. Mbuo zuqc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih gunv mbuo nyei maengc. Fin-saeng mbuo zanc-zanc zuqc doz nor gorngv, mbuo niouv cie naaic zuqc bun Tin-Hungh tengx mbuo niouv, mv dungx mbuo ganh niouv. Mbuo ganh niouv nor, niouv jienv mbuo mingh lorz wuov zuqc mietc nyei dorngx mingh. Gorngv bun Singx Lingh dorh jienv mbuo niouv nor, mbuo mingh wuov cing-nzengc nyei dorngx, mingh wuov nzueic nyei dorngx. Dongh wuov mv horpc mingh nyei dorngx naaic mbuo mv mingh nyei aqv. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv niouv nor, ih hnoi yie mingh haaix ndau yie mingh mi'aqv nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh jienv mbuo niouv nor, mbuo horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo mingh, mv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo yaac ginv duqv cuotv nyei, mv zuqc mingh. Mbuo bun Ziouv gunv mbuo naaic haiz aqc nyei orqc. Mv baac mbuo oix zuqc bun Ziouv gunv mbuo, mbuo mv dungx gunv mbuo ganh nyei maengc. Bun Singx Lingh dorh mbuo, yie gorngv eix leiz se mbuo zuqc mangc sic samx sic oc, haaix nyungc naaic horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux, weic zuqc mbuo benx Yesu mienh. Mbuo mv zeiz la'guaih nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo mv zeiz haaix dauh nyei naamh nyouz. Mbuo mv zeiz benx ธรรมดา mienh. Mbuo mv zeiz benx pou-tong mienh ziangh sien naaic. Ih zanc naaiv mbuo yiem baamh gen mv baac dorngx mbuo yiem tin-dorngh mi'aqv. Liuz hnangv naaic Yesu se gorngv heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh ni, zuqc maaih kuv nyungc zeiv ni. Tin-dorngh naaic maiv mienh waaic mienh, jiu-baang hiuv nyei fai? Mienh waaic mienh naaic Tin-Hungh mv bun bieqc tin-dorngh. Aqc nyei oc. Da'feix aqc se weic zuqc mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Mbuo zuqc siouc kouv weic kuv sic, siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong, bieqc hepc wuov dauh gaengh naaic hnangv nor. Bieqc hepc wuov dauh gaengh naaic mbuo zuqc siouc kouv weic ganh dauh, diev kouv weic ganh dauh, diev kouv weic kuv fienx. Se aengx gorngv nzunc aqc se mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zuqc goiv mbuo hnyouv zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Da'nyeic, oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, gan Yesu. Da'faam, oix zuqc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Da'feix, oix zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Mv zeiz gan hnoi baav hnangv, zanc-zanc gan jienv Yesu mingh. Zoux haaix nyungc maaih deix Yesu mienh Tin-Hungh maiv zipv bieqc tin-dorngh? Ging-Sou gorngv jienv nyei oc. Ging-Sou gorngv yietc zungv oix bieqc hepc wuov dauh gaengh. Mv baac setv mueiz nyei hnoi maaih deix ninh mv zipv, maaih deix ninh mv laengz. Ninh mv laengz hiuv duqv ninh mbuo, ninh mv laengz hiuv duqv deix mienh naaic benx ninh mienh. Weic haaix nyungc? Mienh muoz, weic zuqc ninh mbuo benx jaav Yesu mienh. Ninh mbuo nzuih nyiemc nyei mv baac hnyouv mv nyiemc Yesu, hnyouv mv zien-zien nyei sienx Yesu. Mienh muoz, ih hnoi naaic mbuo zoux duqv jaav nyei, mv baac taux mbuo buangh Yesu ziangh hoc, jaav nyei jauv naaic ziouc cuotv daaih aqv. Ih hnoi mbuo buang hmien diev nyaiv la'guaih zoux longc mengh dauh duqv nyei, taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo daaih mv duqv fih hnangv nyei. Mbuo ih hnoi mv hiuv duqv haaix dauh jaav, naaiv yietc zungv mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv. Mbuo nyei hnyouv nor gorngv yietc zungv benx zien-zien nyei Yesu mienh. Mbuo oix hnangv nor. Yiem naaiv yietc norm lungh ndiev naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei hnyouv oix nor, oix nor mbuo yietc zungv naaic benx zien Yesu mienh. Mv baac maaih deix Yesu mv zipv weic zuqc ninh mbuo mv za'gengh sienx Yesu oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo zuqc zaah ganh nyei sienx fim, fai zaah mbuo ganh nyei hnyouv, horpc zuqc haaix norm dorngx oix zuqc goiv naaiv yaac goiv duqv, mv dungx zuov njang hnoi goiv. Haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc zorc yaac oix zuqc jiez gorn zorc aqv, mv dungx zuov njang hnoi. Jiez gorn zorc ih hnoi. Yie lorqc gorngv fanh tiux yuoqc wuov, mbuo mv zeiz fanh tiux yuoqc. Mv baac mbuo oix zuqc manc-manc goiv yienc jienv mingh. Se gorngv sienx Yesu 10 hnyangx maiv dongh laanh mienh naaic nor, ninh gengh mv sienx Yesu mbuo yaac mv hiuv oc. Mv baac mv ziangh zien sienx deix nziex ninh mbuo, ninh mbuo mv สนใจ nyei wuov, Taiv waac gorngv, yie mv gunv nyei wuov, sueih binc. Aa maa die heuc yie sienx, nyei fu'jueiv heuc yie sienx hnangv, yie daaih la'guaih sienx hnangv. Oix mingh mv hnoi yie oix mingh, mv mingh hnoi zoux leiz-baaix yie mv zuqc mingh. Mv longc jienv bun yie. Zoux leiz-baaix mv longc jienv, doqc Ging-Sou mv longc jienv, daux gaux mv longc jienv, ceng Tin-Hungh mv longc jienv, zoux kuv fienx nyei gong mv longc jienv bun yie. Mv nyungc mienh naaiv faix fim oc. Nzauh heix mv duqv bieqc tin-dorngh oc, weic zuqc ninh mv zien-zien nyei sienx Yesu. Yiem naaiv Matv^taai da'7 zaang 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Taux setv mueiz nyei hnoi yietc zungv mingh taux tin-dorngh. Yie gorngv, Yesu aac, Sai-Diex aac. Meih yaac gorngv, Yesu aac, Sai-Diex. Wuov dauh gorngv, Yesu, Sai-Diex aac, qaqv heuc ninh mbuox oc. Yesu hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Tin-dorngh Diex nyei eix naaic dongh haaix nyungc? Ninh oix mbuo laanh hnamv laanh. Ninh oix mbuo guangc zuiz bun mienh. Ninh oix mbuo juangc jienv zunh kuv fienx. Ninh oix mbuo benx kuv mienh. Ninh oix mbuo zuangv Yesu, zuangv jienv Yesu mingh. Dongh wuov nyungc mienh naaiv ei Ziouv nyei waac zoux wuov deix. Yie loc gorngv jiex mbuox mienh muoz nyei oc, sienx Yesu naaic, okay, haaix nyungc mv duqv mv baac oix zuqc duqv bieqc tin-dorngh aqv. Zingh nyeic naaic mv maaih camv yiem tin-dorngh, mv baac da'faanh duqv bieqc tin-dorngh naaic jienv jiex mbuo nyei maengc naaiv. Se gorngv njang hnoi yie daic nor, yie mv duqv haaix nyungc camv, mv baac yie duqv mingh tin-dorngh yie longx aqv. Baamh gen naaiv yie mv butv zoih butv zieqv hnangv mienh camv, yie mv faix hnyouv. Mv baac da'faanh yie duqv bieqc tin-dorngh, yie buangv hnyouv buangv eix. Jienv jiex naaic bun yie dieh seix naaic duqv njien-youh. Ih seix yie yaac oix njien-youh nyei, yie tov Tin-Hungh goux jienv yie, beu jienv yie, bun yie yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc hopv. Naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv baac jienv jiex jangx jienv oc, mienh muoz, cin-maanc mv duqv bun mbuo lingh wuonh zuqc mingh deic nyuoqc. Deic nyuoqc wuov dauh gaengh se benx douz-koiv nyei gaengh. Yesu nyei gaengh se benx njang-laangc nyei gaengh, njien-youh haic nyei gaengh. Mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh naaic mv zeiz sienx fim faix fai sienx fim mv henv. Mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh naaic weic laaix mbuo mv za'gengh sienx Yesu. Mbuo mv nyiemc zuiz, koi mbuo nyei hnyouv daaih, goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix daaih, zipv Yesu bieqc mbuo ziangh maengc. Mienh muoz, za'gengh sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv oix gan Yesu. Za'gengh sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh oix gan Yesu. Ninh mbuo maaih hnyouv muangx Yesu nyei waac. Ninh mbuo maaih hnyouv taaih Tin-Hungh. Za'gengh sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv lorz Ging-Sou, maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei jauv. Ziangh ziex sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix gorngv nyungc yie ih hnoi naaiv yie mv haih zoux haaix nyungc oc. Mv zeiz mbuo haih zoux haaix nyungc fai mv haih zoux haaix nyungc. Aengx gorngv nzunc, mv zeiz meih haih baaux nzung fai mv haih baaux nzung, mv zeiz meih haih fu-sux Ziouv fai mv haih fu-sux Ziouv, yiem mbuo sienx fai mv sienx. Sienx Yesu nyei fai, za'gengh sienx nyei fai? Za'gengh sienx nor meih mv haih Ging-Sou, meih yaac oix mingh zoux leiz-baaix, meih yaac hnamv Tin-Hungh nyei. Yie gorngv jiex mbuox mienh muoz nyei, maaih deix 60 ong, ninh haih doqc mienh nzaangc nyei, ninh mbuo 40 deix mv haih mienh nzaangc. Maaih deix 70 haih hoqc duqv mienh nzaangc haih nyei. Mbuo ih nyic faah ziepc, 40, 50 nyei mienh nzaangc mv kangv hoqc. Naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mv baac yie mv zeiz gorngv taux mbuo mv haih nzaangc duqv bieqc tin-dorngh oc. Yie gorngv taux mbuo gorngv za'gengh sienx Yesu nor, mbuo maaih hnyouv muangx Yesu nyei waac, maaih hnyouv gan Yesu oc. Yesu gorngv, Yie se dongh bieqc tin-dorngh fai bieqc Tin-Hungh nyei gaengh wuov dauh. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Yiem naaiv Yo^han da'10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux, yaac bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Taux tin-dorngh mingh, mienh muoz, Ging-Sou gorngv bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc, njien njien youh youh orn-lorqc yietc liuz yietc seix. Mbuo oix zuqc cin-maanc mv duqv bungx ndortv tin-dorngh oc. Ih hnoi meih oix ginv haaix dauh gaengh naaic, meih ginv duqv oc. Ginv Yesu wuov deix duqv caux Yesu yiem. Ginv Yesu wuov deix duqv caux Yesu yiem. Ginv Yesu wuov deix bieqc Yesu nyei gaengh. Haaix dauh ginv mienv bieqc mienv nyei gaengh. Haaix dauh ginv mienv bieqc Saadaan nyei gaengh, bieqc mienv nyei gaengh. Haaix dauh ginv mienv naaiv caux mienv yiem. Naaiv hec nyei bieqc hnyouv oc. Mbuo sienx mienv caux mienv yiem. Mbuo sienx Yesu caux Yesu yiem. Aamen. Dongh yietc nyungc yaac mv sienx wuov deix naaic, ninh ndortv zuqc haaix ndau? Naaic yaac mv duqv bieqc tin-dorngh. Ninh mbuo daaih ndortv zuqc mienv, zuqc caux mienv yiem. Cuotv yaac mv mingh, mienv yaac mv sipv haaix nyungc mv zoux, m'deix naaic ninh daaih caux mienv mi'aqv. Naaic daaih benx mienv nyei mienh mi'aqv. Ginv Yesu wuov deix caux Yesu yiem. Yesu yiem haaix, ninh mbuo yaac yiem wuov. Yesu yiem tin-dorngh, ninh mbuo yiem tin-dorngh aqv. Yesu gunv baamh gen, ninh mbuo caux jienv Yesu gunv baamh gen aqv. Sienx Yesu wuov deix aqv, duqv njien-youh orn-lorqc setv mueiz nyei hnoi oc. Hnangv nor laengz zingh Ziouv ih hnoi naaic mbuo hungx jienv Yesu nyei gaengh bieqc. Naaiv maaih i norm gaengh oc, maaih norm hnyouv, maaih norm Yesu nyei gaengh se njang-laangc nyei gaengh oc, Yesu zuiv jienv zipv mbuo. Liuz maaih norm gaengh aqv, benx hnyouv benx Saadaan nyei gaengh aqv, mienv zuiv jienv zipv mbuo. Yesu nyei gaengh corc se koi jienv nyei oc, mv gaengh guon. Haaix dauh oix bieqc mv gaengh zaih. Corc se koi jienv nyei. Yesu corc se koi jienv ninh nyei gaengh welcome mbuo nyei. Haaix dauh oix mingh Yesu nyei gaengh, oix bieqc Yesu nyei gaengh, norm ziangh hoc daaih duqv oc. Mv baac se gorngv mbuo dangx qiex liuz nor, mbuo zaih maanz mi'aqv. Se gorngv mbuo mv gaengh dangx qiex nor, mbuo corc se maaih leiz daaih lorz Yesu duqv nyei oc. Yesu koi jienv ninh nyei gaengh nyei.